Landssamband lögreglumanna og 8 nýju lögreglustjórum landsins hafa lýst yfir vantrausti á Harald Johannessen ríkislögreglustjóra. Ríkislögmaður segist ekki hafa getað annað en látið á það reyna hvort Guðjón Skarphéðinsson ætti bótarétt vegna Guðmundar og Geirfinnsmáls vegna þess að hann hafi ekki enn dregið játningu sína til baka. Greta Thunberg sagði þjóðarleiðtogum til syndanna á loftslagsfundi Sameinuðu þjóðanna í New York í dag. Katrín Jakobsdóttir sagði á fundinum að fleiri jöklar eigi eftir að hverfa líkt og ok. Jim Ratcliffe hefur ekki áhyggjur af aðgerðum stjórnvalda sem takmarki jarðakaup. Talsmaður hans segir að hann geti vel hugsa sér að kaupa 2 ár til viðbótar. 600.000 manns urðu strandaglópar í dag þegar breska ferðaskrifstofan Thomas Cook varð gjaldþrota. Bresk samgönguyfirvöld standa nú í umfangsmestu farþegaflutningum sínum á friðartímum. Gott kvöld. Formannafundur Landssambands lögreglumanna og 8 af 9 lögreglustjórum landsins ber ekki traust til Haraldar Johannessen ríkislögreglustjóra. Lögreglumenn skora á Harald að stíga til hliðar og lögreglustjórarnir sjá ekki fyrir sér á hvaða grundvelli samstarfið eigi að halda áfram. Stjórn Landssambands lögreglumanna fundaði með Haraldi Johannessen ríkislögreglustjóra í morgun þar sem meðal annars á rætt deilumál undanfarinna vikna. Spurður eftir fundinn hvort mögulegt vantraust á hendur honum hafi verið rætt, svaraði Haraldur. Nei, ekki það, en ég skynja það þeir eru svona eitthvað óanæði með mig, ýmsir hverjir, já. Jú, held ég að menn bara leggja niður vopnin og fara að vinna sína vinnu innan hús. Formenn aðildarfélaga Landssambands lögreglumanna funduðu svo eftir hádegi. Niðurstaða þess fundar var að lýsa yfir vantrausti og skora á Harald að stíga til hliðar. Lögreglumenn hafa upplýst dómsmálaráðherra og ríkislögreglustjóra yfirlýsinguna. Lögreglustjórar hafa einnig upplýst dómsmálaráðherra þar sama. Ég er formaður Lögreglustjórafélag Íslands en tala nú fyrir hönd 8 af 9 lögreglustjórar landsins og það er rétt að geta þess að lögreglustjórinn á Suðurnesjum, Ólafur Helgi Kjartansson, hann er ekki þessum hópi 8 lögreglustjóra. Nú við berum ekki traust til ríkislögreglustjóra. Úlfar segir að ummæli Haraldar í viðtali við Morgunblaðið á dögunum, meðal annars þau eru lituð að spillingu innan lögreglunar, hafi mælst illa fyrir hjá lögreglustjórunum. Það er alveg ljóst að lögreglustjórar eru mjög ósáttir við það sem kemur fram í þessu viðtali og það er okkar skoðun að ríkislögreglustjóri, hversu sem hann er, á hverjum tíma, hann geti ekki leift sér að segja það sem þar kemur fram. En það dylst engum að svo staða sem er komin upp, hún er mjög bagaleg og hún hefur skaða lögregluna og sá sem hefur skaða lögregluna í þessu tilviki er ríkislögreglustjóri. En ég veit ekki nákvæmlega hvernig við sjáum samstarfið við ríkislögreglustjóra að halda áfram, en það er, við getum að talað óstarfhæfni, ríkislögreglustjóris tilviki, sem að stendur yfir, það er viðvarandi og skikir orðið á starfsemi þeirra stofnana sem að veitir forstöðu. Já, Haraldur Johannessen, ríkislögreglustjóri, hann hefur ekki látið ná í sig í dag en við erum búin að reyna að ná tali af honum að minnst búin til seinnipartin í dag eftir að þessar fregnir bárust. Ólafur Helgi Kjartansson, lögreglustjóri á Suðurnesjum, hann vildi ekki tjá sig sína ákvörðun. Varandi það að vera í rauninni ekki með í þessari ályktun frá hinum lögreglustjórunum á landinu. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, boltinn er í rauninni hjá henni núna. Hún ætlar ekki að veita fréttastofu viðtal og heldur ekki í kvöld. En hjá mér er Snorri Magnússon, formaður Landssambands lögreglumanna. Snorri, þetta viðtal Haraldar við Morgunblaðið fyrir rúmri viku, var það dropinn sem fyllti mælinn? Já, það er alveg klárt að það er dropinn sem fyllir mælinga hvort lögreglumönnum í þeirra ólgu sem að birst hefur í fjölmiðlum landsins undanfarna daga og vikur, ég vil mánuði. Þið áttuð fund, það var formannafundur hjá Landssambandi lögreglumanna í dag með Haraldi Johannessen. Hvað sagði hann við ykkur á þessum fundi? Það var stjórn Landssambands lögreglumanna sem fundaði með honum í morgun og í beinu framhaldi því var farið til
formanna fundar landssambandsins þar sem meðal annars kjaramál voru rædd. En hann fór yfir sína hlið á þeim umkvörtunarefnum sem birst hafa í fjölmiðlum undanfarnar vikur og stýrði það út frá sínu sjónarhóli. Og það hefur væntanlega ekki haft áhrif á ykkar afstöðu vantrausts yfirlýsing. Þetta er stórt og mikið skref. Eru þið að fara fram á afsögn? Það er alveg rétt hjá þetta stórt og mikið skref og enda stóð þessi fundur yfir í langan tíma í dag þar sem þessi mál voru rædd alveg í þaula og þetta er niðurstaða þessa fundar. Það má líta á það sem svo að með þessu sé verið að fara fram á afsögn á þess að það standi neitt sérstaklega í þessari yfirlýsingu. Snorri Magnússon, formaður, þakka kærlega fyrir þetta og við ætlum að láta þessu loki hérna frá höfuðstöðum Landssambands lögreglumanna. Takk fyrir það, Sunna. Settur ríkislögreglumaður segir að Guðjóni Skarphéðinssyni og öðrum sakborningum í Guðmundar og Geirfinnsmálinu standi enn til boða að semja sanngirnisbætur. Hann segir að Guðjón hafi sjálfur stuðlað að því að hann var sakfelldur og meðal annars þess vegna sé ríkinu ekki skylt að greiða honum bætur. Andri Árnason, settur ríkislögmaður, hafnaði fyrir dómi kröfu Guðjóns Skarphéðinssonar að fá greita 1,3 milljarða króna fyrir ólögmæta fangelsisvistun. Ríkislögmaður hafði sem varakröfu að bætur til Guðjóns yrðu lægri en krafist var, en aðalkrafan byggði á að hann fengi engar bætur, meðal annars vegna þess að krafan væri fyrnd og að Guðjón hefði sjálfur stuðlað að sakfellingu sinni með játningu. Bótarétturinn hann markast af því hvort að viðkomandi hafi meðal annars átti einhverja sök á því sjálfur að máli fór í þennan farveg. Og það gildi bara fyrir alla sem að sækja bætur á þessum grunni. Og ég til eðlega að á það reyni nú hvort að skerningin er 100% eða hvort hún er 80 eða 50 eða hvað það er þetta dómstóla að meta það. En ég verð að tefla fram þessu sjónalið. Það er ekki hægt að gera það öðruvísi. Einar, þú ert með þetta málsliðin fjöllunar í Kastljós og eftir. Já, við heyrum meira þessu viðtali við Andra Árnason, settan ríkis lögmann, en svo fáum við líka til okkar Ragnar Aðalsteinsson, lögmann Guðjóns Skarphéðinssonar, sem að, og við ætlum að ræða hans þessi sjónarmið sem að Andri heldur fram í þessu viðtali. En svo langum við líka að spyrja hann út í bótafjárhæðina sem að mörgum finnst gríðarlega há, 1,3 milljarðar króna, þótt að vissulega liggi samúð lang flestra hjá þeim sem að sakfelldir voru að ósekju. Mm-hmm. Takk fyrir það. Og það var einnig rétt þetta mál á Alþingi í dag. Formaður Samfylkingarinnar Logi Einarsson spurði Sigurð Inga Jóhannsson, formaður Framsóknarflokksins, sem einn af oddvitum ríkisstjórnarinnar í fjarveru Katrínar Jakobsdóttur, hvort að hann væri sáttur við málsvörn ríkislögmanns. Ég vil ítreka það að það er einlæg ósk og vilji ríkisstjórnarinnar allrar að leysa þetta mál með eins góðu hægt er. Það sem var lagt í þá vegferð að hafa hér sáttanefnd sem því miður náði ekki tilætluðum árangri. Og það er alltaf vont þegar að mál fara í dómsferli. Þá þurfa menn jú að leggja fram ítrustu kröfur. Það er vaninn í málaferli. Það er væntanlega gert að hálfu stemda og ríkislögmaður sem að ber þá hagsmunni að verja ríkisvaldið, gerir það vantanlega líka móti. Greta Thunberg sagði ráðamönnum heimsins til syndanna í ávarpi á loftslagsfundi Sameinuðu þjóðanna í New York í dag. Hún sakaði þá að þrátta peninga á meðan fólk væri að deyja vegna loftslagsbreytinga. 60 þjóðaleiðtogar eru saman komnir á þessum loftslagsfundi sem haldinn í aðdraganda allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna. Tilgangurinn að reyna að koma meira lífi í Parísarsamkomulagi sem virðist ekki ætla að halda, þar á meðal markmiðið kolefnis hlutleysi fyrir árið 2050. Greta Thunberg, hinn unga sænska paróttukona gegn loftslagsbreytingum, tók þátt í pallborðsumræðum á fundinum og virtist ekki vera tekin alvarlega til að byrja með. My message is that we'll be watching you. Það átti þó eftir að breytast þegar hún sagði ráðamönnum heimsins til syndanna. Hún, 16 ára unglingurinn, ætti í raun ekki að vera hér, heldur í skólanum. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. And yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing.
We are in the beginning of a mass extinction and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? Hún sagði jafnframt að hún tryði ekki að leiðtogarnir skildu vandann þó þau sögðust gera það. Annars væri búið að gera eitthvað. Hún lýsti vantrú á að fundurinn í dag myndi nokkru skila. You are failing us. But the young people are starting to understand your betrayal. The eyes of all future generations are upon you. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, sagði í sinni ræðu að ráðamenn þyrtu á æskunni að halda til að setja pressu á þá sem ekkert vildu gera. Skömmu eftir ræðu Thunberg birtist Donald Trump bandaríkjaforseti óvænt á fundinum en áður hafði verið gefið út að hann yrði ekki á staðnum. Hann hlustaði á ræðu forsætisráðherra Indlands og Angelu Merkel, kanslara Þýskalands, áður en hann svo yfirgaf fundið. Halldór Þorgeirsson formaður loftslagsráðs, þýðing svona ráðstefnu, er það kannski helst að heyra í fólki eins og Greta Thunberg? Jú, og líka að ræða stöðuna og svona fundur hefur ekki verið haldin í 5 ár og svona fundur var að lagði grunninn að Parísarsamningnum. Núna þessi sama aðferð notuð til þess að beina athyglinni því sem þarf að gerast. En aðritari samningsjóðana sýndi töluvert hugrekki bæði með því að láta rödd hins unga fólks koma hana fram. Líka atvinnulíf og trúarleiðtogar og það það svo mikilvægt að setja þetta allt saman og þú gast raunverulega einungis komið þarna og talað ef þú hafðir eitthvað að segja Já, og eitthvað að leggja fram. Ég vil ekki heyra ræður, ég vil heyra lofaðum aðgerður. Nákvæmlega. Þannig hann valdi úr og hann sýndi mikið hugrekki með því. En það var líka mjög meiri hreinskilni og menn skilja vandamáli betur núna. Og vegna þess hvað það orðið augljóst. Og einn af þeir sem fekk að tala á þessum fundi var Katrín Jakobsdóttir og hún tók einnig þátt í pallborðsumræðum. Hún sagði að það þyrfti að kosta eitthvað að nota kolefni. Í ræðu sinni sagði Katrín að það var ekki neinn vafum það lengur að jarðabúar standi frammi fyrir neyðarástandi. Þess vegna hafi verið efnt til fundarins í dag. Þá sagði hún frá verkefnum ríkisstjórnar Íslands til að græða landið og binda kolefni. Globally we need to do more to protect carbon sinks, plant trees and reverse desertification. We need a price on carbon, an end to dirty subsidies, greener lifestyles and clean investments. Forsætisráðherrann tók þátt í kveðjuathöfn fyrir jökulinn OK í síðasta mánuði og sagði að margir jöklar eigi eftir að fara sömu leið. I participated in a goodbye ceremony for a known glacier in Iceland called OK. That is no more and the first of many glaciers to follow. Halldór, það eina lausnunum að verðleggja kolefnis losun? Vissulega, þetta raunverulega vandamál, ég byggist raunverulega á því að þú getur losað gróðurhúsalofttegundir út í andrúmsloftið þér að kostnaðarlausu. Með því að verðleggja þennan aðgang að andrúmsloftinu þá getur þú skapað hagfræðilegar forsendur fyrir fjárfestingum í nýri tækni. Og til þess að hætta mengandi orkuframleiðslu. Og hún vakti líka athygli á því að það ennþá verið að niðurgreiða jarðefna eldsneyti sérstaklega kol. Og það náttúrulega algjör tímaskekkja. Nú að koma út ný skýrsla Alþjóðaveðurfræðistofnunarinnar þar sem að kemur meðal annars fram að sumar hitabylgjur hefðu ekki orðið nema vegna loftslagsbreytingar af mannavöldum. Að verða hugafarsbreyting í þessum honum? Sko, það var að dregna saman allar upplýsingar sem fyrir liggja og það besta sem var vitað fyrir þennan fund. Og þetta orðið gjörsamlega ljóst hver stafan er. Hins vegar það líka mjög mikið áhyggjuefni hvað þetta að gerast hratt og við sjáum myndbirtingar þessa. Og maður vonar að þetta leiði til þess að það verði meiri kraftur á baku þær erfiðu ákvarðanir sem nú þarf að taka. Halldór, kæra þakki fyrir kominni beina útsendingu til okkar. Stjórnarmaður í félögum James Ratcliffe segir að þeir geti vel hugsa sér að kaupa 1-2 íslenskar ár í viðbót. Uppbygging og verndun á viltum laxi var kynnt á Vopnafirði í dag. Þessi vél kemur beint frá Reykjavíkurflugvelli hingað á Vopnafjörð.
með fréttamenn og sérfræðinga til að hlýða á erindi í veiðhúsi Selár áform Radcliffs hér í firðinum. Það hefur vissulega dregið úr áhuga á fjárfestingum hjá okkur hvað þetta hefur mætt svona neikvæðri umfjöllun. Eru þið að reyna að bregðast við þessari neikvæðri umfjöllun með þessum fundi hér í dag? Meðal annars, já. Gísli segir félagið vilja byggja veiðihús við Miðfjarðará og Hofsá ásamt laxastiga þar sem sé mjög umdeild framkvæmt. Það velti á landeigendum hvort hún verði samþykkt. Radcliffe mætti sjálfur ekki á blaðamannafundin en það gerði Bill Reid sem situr í stjórnum allra félaga sem halda utanum landareignir Radcliffs á Íslandi. Reid segir að áhersla sé lögð á að byggja fleiri laxastiga og hrognagröft. Reid útilokar ekki að Radcliffe kaupi fleiri jarðir á svæðinu. So does Radcliffe plan on any more investments here? We would hope to do more if the opportunity arises. We would hope to do more. In reality, we are occupying five rivers or focused on five rivers. If we were to add one or two more rivers to that, we could if the opportunity arose, yeah. Þetta eru bara nýjar aðstæður og því fylgir auðvitað óvissa og tortryggni og það er eðlilegt. Og við verðum bara að reyna eyða henni og segja, við verðum bara að vinna með þar aðstæðar sem við höfum. Það ekki búið að setja neina reglur þetta ennþá. Necessary for Radcliffe to buy all this land in order to reach his goal of protecting the salmon? Yeah, we think it is. So we think it's very important to buy land in order. The land and the rivers are intimate. You can't separate the two. So if you want to look after the population of salmon in the rivers, you also got to look after the land. Forsætisráðherra og samgönguráðherra hafa lýst yfir vilja til að herða lög jarðarkaup auðmanna. Forsætisráðherra segir að frumvarp þess efnis verði lagt fyrir Alþingi í vetur. If the government do implement changes to the law, that's fine. It's not a concern to us. We'll just operate within the boundaries that they define. Gjaldþrót bresku ferðaskrifstofunar Thomas Cook hefur áhrif á ferðir 600.000 manna sem þegar eru á ferðalagi. Þúsundir farþega voru í dag fluttar milli staða og vegum breskra samgöngu yfirvalda. This is a statement I hoped I would never have to make. Following a decision by the board late last night, the UK government's official receiver was appointed in the early hours of this morning. The 23rd of September to take control of Thomas Cook. Framkvæmdastjórinn bað starfsfólkið 21.000 manns afsökunar og viðskiptavinina sömu leiðis. Thomas Cook eitt elsta ferðaþjónustu fyrirtæki heims, 178 ára og bauð upp á flugferðir, gistingu og siglingar í 16 löndum. Bresk flugmála yfirvöld stöðvuðu starfsemina í nótt þar sem fyrirtækinu tókst ekki að fá 200 milljónir sterlingspunda sem jafngildir 31 milljarði íslenskra króna inn í reksturinn. Í ágúst tókst að fá 140 milljarða króna neyðarlán sem reyndist ekki nóg. It had 1.7 billion pounds of debt. It has followed a business model over a very long time. I think the first profit warning was 5 or 6 years ago. 600.000 manns verða að breyta ferðaáætlunum sínum vegna gjaldþrotsins. 16.000 manns áttu flug með Thomas Cook í dag. Bresk stjórnvöld aðstoðuðu fólk við að komast á áfangastað. Þetta eru mestu fólksflutningar sem bresk stjórnvöld hafa staðið í á friðartímum. When we turned on Sky News this morning, we found out that Thomas Cook had collapsed. So that's all the information that we have. I really couldn't care less. If I get stuck here, I get stuck here, don't I? You know, they're gonna have a bailout package anyway. So something will happen. I'm on my holiday, I've got here. That's it really. Já, við gerðum áhyggjur. Við erum vestur á Vestfirði. Í Blábankanum á Þingeyri er nýsköpunarvinnustofa sem kölluð er Hemill frekar en Hraðall. Frumkvöðlar þar fara í morgunsund frekar með íbúum og í Smölun. 20 manns í 10 verkefnum taka þátt í Hemlinum í Blábankanum. Lagt upp úr því að gefa frumkvöðlum færi á að hæja á sér og fá nýja sýn á verkefnin í samtali við samfélagið á Þingeyri. Það sem við erum svona að einbeita okkur að er að gefa fólki færi á að hæja á sér. Að hugmyndir og verkefni, það sé ekki alltaf farsælast að fara bara sem hraðast. Stundum þarf að stíga til baka, hæja á önduninni, fara upp á fjall, vera með í smölun, fara í sund,
I think one thing that we most probably all most enjoyed and were really surprised about was the morning pool hour, sharing a pool moment with coffee and just chatting. Heimill eins og þetta nauðsynlegur og alveg fyrirtaksverkefni. Að samanskapi má kannski segja að tengslin sem þetta myndast út af þeim fjölmörgu og ólíku verkefnum sem við koma. Hér allt frá, sem sagt, blockchain verkefnum og yfir í menn eins og mig sem vilja bara rækta þar á og gera alls kyns slíkt. Að þetta hefur allt svona mikla þýðingu hvert fyrir annað. Verið suðaustlæg átt 5-13 metrar væta með köflum sunnan og vestanlands og þokuloft við austurströndina víða bjart á Norðurlandi. Hiti 8-18 stig hlýjast á Norðurlandi en svalast í þokunni. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttirnar í kvöld. Besta fótboltafólk heims verður útnefnt í Mílanó og Ítalíu í kvöld, en og aftur eru Lionel Messi og Cristiano Ronaldo að meðal þriggja bestu í karlaflokki. Þriðju umferð úrvalsdeildar karla í handbolta lýkur í kvöld, Afturelding hélt sigurgöngu sinni áfram í gær. Og illa gengur að uppræta kynþáttafordóma í fótboltanum á Ítalíu, stöðu þurfti leik Atalanta og Fiorentina vegna óláta stuðningsmanna. Helstu atriði fréttanna. Landssamband lögreglumanna og 8 af 9 lögreglustjórum landsins hafa lýst yfir vantrausti á Harald Johannessen ríkislögreglustjóra. Ríkislögmaður segist ekki hafa getað annað en láta á það reyna að hvort Guðjón Skarphéðinsson ætti bótarétt vegna Guðmundar og Geirfinnsmáls vegna þess að hann hafi ekki endreið játningu sína til baka. Greta Thunberg sagði þjóðarleiðtogum til syndan á loftslagsfundi Sameinuðu þjóðanna í New York í dag. Katrín Jakobsdóttir sagði á fundinum að fleiri jöklar í eftir að hverfa, líkt og. Jim Ratcliffe hefur ekki áhyggjur af aðgerðum stjórnvalda sem takmarki jarðakaup. Talsmaður hans segir að hann geti vel hugsa sér að kaupa 2 ár til viðbótar. 600.000 manns urðu strandaglópar í dag þegar breska ferðaskrifstofan Thomas Cook varð gjaldþrota. Bresk samgönguyfirvöld standa nú í umfangsmestu farþegaflutningum sínum á friðartímum. Þessum fréttatíma að ljúka þeir næstu eru klukkan 10. Alla fréttatíma hægt að horfa á og hlusta á í RÚV-appinu og svo alltaf nýjar fréttir á rúv.is. Verðið sæl. Rúf í kvöld. Dagur í lífi landans. Eftir að landin hefur verið í loftinu í sólarhring endar ferðalagið í beinni útsendingu strax á eftir kastljósi. Reikistjörnurnar er heimildaþáttaröð frá BBC þar sem eðlisfræðingurinn Brian Cox rannsakar mikilfenglega sögu reikistjarnanna í sólkerfi okkar. Málarinn er stuttmynd með Ingvari E. Sigurðssyni í hlutverki sérfræðings.